Mauliate ma, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Luluan na mardok ni roha. Baik, sebelum so hubaen pandapothon, au mangido marsantabi ate, punguan Situmorang Sipitu Ama, terkhusus Tuan Ringo. Adong do hata ni natuatua mandok, sipaha sada sipaha dua. Sipata do hulahula, sipata do boru. Jadi molo tung jongjong pe au nion di barisan ni tulang, tarsongon i ma partingkian on jo, ate. Gabe tulang, gabe tulang. Gabe ma. Jadi nangkining nga masipandosan hata horong ni hulahula tulang, songon i tulang rorobot. Jadi sesuai dohot jujur ngolu nangkin naung dijahahon nangkiningan. Jadi molo hami Manullang sabotulna sauduran ma hami dohot Raja Hutabalian. Jadi martua gabe ma amangborungku Parlindoli. Namborungku boru Manullang Ompu Parlimboru ma na parjolo. Jadi i ma huroha partingkian martua gabe, parjolo ma namborungku Ompu Parlimboru, boru Manullang. Dialap ma muse boru ni raja i dongan parhundul, boru Hutabalian. Jadi molo na manubuhon na tapadopadopon boru Hutabalian ma. Jadi nangkin patangkason do nangkiningan, nian nga ijahahon nangkiningan. Jadi mauliate ma, sahat ma tu ianna nuaeng, songon paniroi do hamu nangkiningan, horong ni hulahula dohot tulang. Jadi molo sian hami, sebelum annon difinalhon ni Raja Hutabalian, molo au marpangidoan, molo boi nian patorang hamu ma jo konsepmuna. Asa boi suang songon na pinangidomuna i panorion sian hami. Ai aha ma tiroannami, so adong dope dilean hamu konsep. Gabe tulang. Jadi tarsongon i ma jo songon gambaran. Ndang pola ganjang dohonon. Alana taboto do, madabu jarum tu na potpot, ndang dimata di roha. Songon on ma partording ni parlaho ni berenami on, laenami on. Jadi molo hami sian hulahula tulang nuaeng dison, marboha baenon nama hami. Jadi ndang pola godang angka na laho sipangidoannami tu hamu. Songon i ma pangidoannami. Mauliate. Mauliate tulang, mauliate. Jadi mauliate ma tutu di dongan tubu Raja Parhundul Manullang. Jadi on pe tutu amangboru, nunga tung jongjong be hami saluhutna horong ni hulahula. Jadi asa tauduti ma muse ulaonta, asa tung tangkas ma tutu partingkian on. Lean hamu ma jo konsepna sian i asa diboto hami manolopi na uli. Mauliate ma tutu tulang, mauliate ma di saluhut hulahulanami, di panirianmuna tu hami parjolo mangkuna. Songon na didok nasida tulang, asa pasahaton nami songon konsep. Alai tutu tulang, pola konsep do na dibaen hami, anggo na manontuhon tulang do hamu hulahulanami. Pos do rohanami rajanami, hamu do na manontuhon, konsepna ma jo dipabotohon. Gabe ma jala horas tutu amangboru. Ala tangkas do tutu songon hata ni natuatua, madekdek jarum tu na potpot, ndang diida mata alai diida roha. Ba anggo pangidoannami, sidohononnami nian ingkon baenonmu do konsepmu. Alai ala mamereng tingki hita amangboru, pintor langsung na sitombolna i ma tadokkon ate. Saput ma sian hami, saputannami ma berenami, ulos parpudi sian hami tulangna. Tarhera songon i ma nian sidohononnami. I do tulang, mauliate. Jadi memang na tarlambat do au tulang na burju mangkatai, boha ma songon i ma roha na sian Samosir on na tarlambat. Gabe amangboru, gabe. Aturhon hamu ma amangboru, aturhon. Jadi na parjolo tulang, rumang na mangido tangiang ma hami gellengmuna rajanami raja bolon. I ma na parjolo. Na padua, olo tulang, na paduahon sian hamu ma tulangnami saput ni damang on. Alai marpangidoan hami raja nami raja bolon. Sada do hamuna tulang nami. Na rap pasahaton ma nian hamuna tulang, jala rap manjalo ma hami di haroromuna. Songon i ma pangidoan nami. Nda uli amangboru. Jala tujung ma sian hamuna hulahula nami. Molo sian tulang rorobot, ba, tangiang ma sian tulang rorobot. Songon i ma konsep na binahen nami raja nami raja bolon. Jadi on pe mangido pangidoan ma hami raja nami, dipasahat hami ma partingkian tu hamu ma, mardongan mauliate. Gabe ma jala horas, mauliate ma, amangboru. Di konsepmuna, saput ma sian hami tulang, suang songon i tujung ma sian hulahula Lumban Tungkum. Sipanolopi na uli ma hami amangboru. Oh, oh. Santabi, saotik jotjot lupa. Nah, asa nunga tangkas nangkin tutu tapaihutihut hata ni amangborunta. Saput ma sian tulang, suang songon i tulang Raja Manullang, rap manolopi ma hita ate amang. Oh, memang. Jadi suang songon i do nang di hamu Lumban Tungkum, nunga tangkas nangkaning dibege hamu. I ma hata ni pamoruonta. Hupasahat hami ma partingkian on mangalusi hata ni amangborunta. I ma konsepna. Jadi mauliate ma di angka dos ni rohanta. Songon i ma di hita ate, tong au ma penerusna, dos ni rohanta. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Tangkas do hatahonon nami hata nami on. I angka ruhut do i tutu dibungka angka ompunta naung jumolo tubu i. Molo mandipu lulu boru, baenon ma tujung. Molo umpas tataring bere, baenon ma saput. Di partingkian on toho ma tutu hami ma sibaen tujung tu iboto nami. Songon hata i mandok, madabu jarum tu na potpot, ndang diida mata, ndang diida roha. Alai marpanangkasi hami amangboru, namboru. Boha? Uli ma rohamu molo tung holan tujung i dipasahat hami? Gabe tulang, songon i ma nian pangidoan nami tulang na burju. Gabe jala horas amangboru. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi. Saluhutna ma hita na huboahon. Dos ma rohanta ate. Tauhon ma i. Gabe ma jala horas, jadi tujung ma sian hita Lumban Tungkum. Sai dapot ma angka tingki na uli di angka ari na mangihut. Dapotta angka hasangapon na ulubi sian i sian borunta ate. Mauliate ma di sada ni rohanta. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi songon i ma di hamu haha ni parhundul nami. Nunga dos roha nami. Hami angka na marhahamaranggi. Tujung ma sian hami. Hamu ma na pasingkophon angka hata pangidoan tu amangborunta. Partingkian on hupaulak hami ma tu hamu mardongan mauliate. Mauliate ma tutu di hamu hulahula Lumban Tungkum. Pinasahat ma tutu muse tu tulang rorobot parhusip. Ala mangido tangiang amangborunta. Gabe ma jala horas. Pinasahat ma muse partingkian on tu hamu Raja Manullang. Jadi mauliate ma amangboru, nunga tung tangkas be dibege hamu hata panuturion sian hulahulamu saluhutna. Saput ma tutu sian hami, i ma ulaonta marsogot, tujung ma sian Lumban Tungkum. Jadi on pe amangboru, adong do nian boha, adong nangkaning tutu, ala adong do pahompu nami. Didok roha nami nian, dalan nami martangiang amangboru. Boha, didok roha. Denggan do. Anggo roha nami nian ingkon uloson nami do pahompu nami. Asa anggiat Boha amangboru, pangidoanmu asa tagabehon. Jadi mauliate ma tulang na burju di holongmuna tu hami gellengmuna. Jadi ala goarna tulang na burju mangido tangiang. Tangiangmuna i ma tulang na mangulosi badan dohot tondi nami. Songon i ma tulang pangidoan nami. Mauliate ma amangboru. Panganon tingkina di angka uri na denggan. Ro do hami tu adopanmuna. Na tangiang hamu ma asa anggiat nion pahompumuna on hatop dapotan rongkap. Disi ma pasahaton nami angka na uli na denggan, boa-boa nami tu hamuna tulang na burju. Songon i ma pangidoan nami tulang. Gabe ma jala horas amangboru. Ala naung, ala nunga dos be rohanta na laho i ma angka ulaonta partingkian di ari marsogot. Jadi pangidoanta tu Tuhan, anggiat ma dilehon Tuhan di hita ari na uli, ari na denggan, ari na tio. Jadi na manungkun ma hami amangboru, ba hira-hira jam piga ma haroro nami marsogot? Mauliate ma tulang, pangidoan nami na tulang, jam 10 ma hamu tamu-tamuon nami, songon i ma pangidoan nami. Gabe ma jala horas. Jadi di hita saluhutna, nunga tangkas tapaihut-ihut tabege hata ni amangborunta. Horong ni hula-hula tulang saluhutna, horong ni tulang. Jam 10 marsogot hita ingkon rinta di inganan on. Jadi dos ma rohanta saluhutna ate. Tarhira-hira songon i nama amangboru didok roha nian. Partingkian on pinasahat ma muse tu hamu. Mauliate ma tulang. Jadi amanami on disangkapi roha nami tulang diudehon tu TPU Kerkop. Jadi laos songon i ma di hamu na huparsangapi hami hula-hula nami. Raja nami, raja bolon, ndang na mangorui sangap, alai na marpangidoan do hami gellengmuna raja bolon. Pangidoan nami nian hula-hula na burju. Ia taringot tu na ungkap tujung ni ina nami. Dung masuk annon amanami on tu ambulan. Laos disi ma nian ungkap hukum. Songon i ma pangidoan nami, ungkap tujung, molo siap pangidoan nami raja bolon. Mauliate ma amangboru. Nangkok ninna sideak tuak siputi, tu dia na muli tusi ma tapareak. Mamereng ma hita di partingkian dohot situasi, pos ma rohamu. Anggo hami hula-hulamu, sai na tangiangkonon nami do asa tu angka ulaonta marsogot. Sidok boti hami, mauliate. Mauliate ma tulang na burju. Mauliate godang ma dipasahat roha nami, malambok pusu hami di pangidoanmuna, hamuna saluhut hula-hula dohot tulang nami. Jadi boha raja nami raja bolon. Adong dope nang di taringotanta manang nunga singkop. Molo nunga hera singkop, asa las di tingki on ma nian raja bolon, tama masuk nion beremuna on, helamuna on tu jabu-jabu na so pinunta ni tangan. Songon i ma pangidoan nami tulang. Na uli amangboru. Nah, uli ma hita. Mauliate, jadi jam 10 jalo nami ma ro ni tulang nami. Jadi jalo ma, ma kami tulang di ro. Dung i jalo nami ma muse haroro ni hula-hula nami. Dung i baru pe asa tulang robot berarti songon i ma pangidoan nami tulang. Mauliate amangboru. Jadi di hamuna boru pe dohot ibebere nami. Ala naeng pamasukonta nama nion damang on tu jabu-jabu na so pinunta ni tangan. Asa boan hamu ma pentina amangboru. Asa bahen hamu jam kursi na di bagas. Boru tu kursi pertama. Hamu jam kursi na di bagas. Jadi songon i do di hita, horong ni tulang. Asrama. Kursi on, kursi on. Kursi on, kursi na di bagas, asa paling hamu do, hamu boru nami. Kursi on. Molo pagodangku, boi do dilipat hamu amang na dilipat deba. Songon i di anggi parhundul nami di Batungku, asa rap mangadopi hita. Alani parhundul nama Direkta, asa rap saksihon. Di bagasan ma hita. Suang songon i ma di hita sinuan situ ama boru, bere dohot ibebere. Ala las di tingki on nama hita na laho mangampu, na laho uli na denggan, musik kopan on, na laho di pamasuki jabu-jabuna. Asa Bantal lah, bantal lah, bantal. Bantal, bantal. Lah, ima. Ini bantal lah langsung. Baik, dia baru bere, ketemu, Pak. Jadi, coba itu, coba. John, tunggu, tunggu dulu. Saya menarik, Pak. Au menarik, Om. Oh, diangkat, diangkat, oh, ditarik. Siapa mengangkat? Oh, ditarik, Om. Kita dapat waktu, dapat waktu. Tu bagas ma hita jalo. Oh, ditarik, dengar langsung ditarik, dong, masuk. Diangkat, ya. Oh, diangkat. Ditarik. Apa, apa, satu. Terus, terus, ya. Kuat, kuat. Kuat, kuat. Meja ditarik ke belakang. Meja mundur, ya. Ya, oke, oke. Ini angkat, angkat. Satu, dua, tiga, angkat. Salah. Ingkon adong do sisabolongon. Salah sisabolongon. Jalo, jalo, jalo. Batal, batal. Biasa dengan batal ya. Biasa dengan batal, batal. Batal, batal. Batal. Batal, batal. Batal, batal. Nah, satu aja, satu, satu. Ya, ya, itu, itu. Nah, ini. Baru ginjang ni omanya. Nah. Nah, ini ginjang. Ini dong. Ini dong. Lari. Ah, tapalurus ma, tageser son. Asa pas tonga-tonga. Ya, pas. Ini, ini, letter one, letter one digeser. Letter one digeser, letter one digeser. Satu, asa pas tonga-tonga. Oke. Geser, geser, geser. Terus, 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 terus. Pelan-pelan, pelan-pelan. Oke. Sabolanya. Ah, ya. Pas, pas. Kurang jauh. Sudah ujung aja orang ada. Siamun, siamun. Ambil. Orang. Oke, kampung mana, kampung mana? Wah, tulang, kamera. Betul, Jo. Singkop tulang. Wah, di hamuna tulang nami, hulahula nami, bereng hamu ma. Raja Boban Buanga. Tuan parpeak ni berengmuna, helangmuna. Bantal sinangkining, bantal sinangkining na timbo i bantal i, coba, Pak John. Ikat ini, Om. Oh, nah, ini, Om, ikat ini, na timbo sinangkining. Kurang tinggi, tapi nggak apa-apa lah. Sementara gitu ya. Kurang tu siamun, Simanjujung i. Lagi nang do gajalion. Iya, gajalion, lebih rongin. Salah, dokter. Boi do, nya, oma ni batang ni. Jadi, songon i ma di hita, Situmorang Sipitu Ama. Nah, disuruh ma tatur ma, tatur ma, apa, partindangta, parjongjongta. Suang songon i ma nang di hamuna tulang nami raja i Manullang, raja i Hutabalian. Ala nunga singkop be mompo damang na tahaholongi on tu jabu-jabu na so pinungka di tangan. Asa on pe tulang na burju, tulang na basa. Hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Hamuna ma na mangaturhon songon acaranta. Songon i ma pardongan mauliate, hupasahat hami ma tu hamuna tulang nami raja i Manullang, raja i Hutabalian. Mauliate ma, amangboru. Asa terbuka ma tutu acaranta, songon acaranta saotik hudokkon. Parjolo ma hita marende. Baru pinasahat muse tu na martangiang. Sian Lumban Tugu. Hamu ma ate, apa? Di sini, di dalam. Di dalam aja ya. Baru mandok hata ma muse sikap ni saluhutna hita. Marsiaturan ma hita. Alai parjolo dipasahat hami ma sian Lumban Tugu. Baru. Baru. Jadi, tapasahat rohanta marende hita. Nomor 474. Ingkon Jesus do donganku, ingkon Jesus do donganku, ingkon Jesus do donganku, sahananku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahananku lilu do. Rap dohot Jesus boi amonang talu musu i na ro. Rap dohot Jesus boi amonang talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai hutonongi Jesus oloanku nama i. Sai hutonongi Jesus oloanku nama i. Ingkon Jesus do donganku molo marsitaonon ahu. Ingkon Jesus do donganku Sahat ma i. Sai hutolonku Jesus, olo aku nama i. Mari kita tundukkan kepala, kita bersatu dalam doa. Bapa dalam surga, Bapa yang kami puji dan sembah di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Pada malam hari ini, Tuhan, kami datang pada-Mu, di mana Tuhan telah memanggil hela kami dari tengah-tengah kami. Oleh sebab itu, Bapa, kami serahkan dia ke dalam tangan kasih-Mu. Biarlah kiranya Tuhan menerima dia di sisi-Mu. Begitu juga, Tuhan, keluarga yang ditinggalkan, Tuhan memberikan kekuatan. Terlebih Tuhan memberikan penghiburan. Terima kasih, Bapa dalam surga, di mana sebentar kami akan memulai acara ini. Biarlah kiranya pertolongan kami datangnya dari Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Dan biarlah boleh berjalan dengan baik oleh karena kemuliaan nama-Mu. Terima kasih, Bapa dalam surga, terpujilah Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami telah berdoa, ucap syukur, haleluya. Yang percaya berkata, amin. Jadi, i do tutu pinasahat ma songon acaranta na parjolo tu dongan tubu nami, hulahula Tulang Robot Parhusip. Horas ma jala gabe, pinasahat ma muse tu hulahula Lumban Tungkub Panonak. Luluan bolon na marhabot ni roha. Tongtong mandok mauliate hita tu Amanta Pardenggan Basa i di siala saluhut. Molo pe hita di bagasan sitaonon manang na tarilu-ilu, tongtong do ingkon pasahatonta dirinta tu Tuhan i, asa dijalo angka pangidoanta na laho pasahathon tondi ni amangboru on tu adopan. Atas nama keluarga besar pomparan ni ompunta Lumban Tungkub Nabolon, dison hami sude nang angka na pariban pasahathon turut berdukacita. Suang songon i ma nang di hamu saluhutna amangboru nami. Gabe tulang. Mauliate dipasahat nasa roha nami. Ala tangkas do huida jala hupaihut-ihut hami hinasada ni rohamu. I ma di na laho paturehon amangboru nami on. Asi ma antong roha ni Tuhan. Nang tu soluk ni ari marsogot. Sahat tu na pasingkophon hita di amangboru nami on. Sai tongtong ma diparrohai jala diparbadiai Amanta Debata roha nang pingkiranmu. Asa tongtong hamu satahi saoloan laho paturehonsa. Godang mauliate dipasahat roha nami tu hamu saluhutna amangboru nami dohot bodoranna. Dohonon nami ma songon didok ni natua-tua, tambunan ni sibaganding ma antong di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu saluhutna angka na marhahamaranggi, dipasu-pasu Amanta Debata ma tondimu marsiromboman. Ima tutu. Jadi songon i ma amangboru dohot di angka bere nami. Bereng jo ahu amangboru. Nangkin hulean ho amanta penasehat ho baenna. Antong boi huadu na i bagas rohami, dok na i rohangki, dok na i roha ni abang parsukasean. Sataon lobi edam na roha. Ndang gogonta. Hamu pe bege hamu do ra. Sada usaha sagogo mungkin hubaen, tabaen. Asa rap hita nian. Hansit, mengkel, marlas ni roha. Alai ndang sangkapta. Sangkap ni Tuhan i. Songonari, giliranmu namboru. Anggo hamatean on, ingkon sude do hita laho mangadopi. Alai marsijolo i marsipudi. Jala na saleleng on. Hujalo do angka poda i, hujalo do angka sipasingot i, huauhon do angka tangiang i. Bereng, paramang. Tegar do. Tegar. On ma songonari hupaulak tu ho. On ma songonari hupaulak tu ho. Beda-beda tipis. Paramanmu do anggi onom. Tolu baoa, tolu boru, ala on lima. Jadi beda-beda tipis do tanggung jawab i. Alai manang boha pe. Molo nga didok natuatua ndang mangkuling tangan sada martopak inna toho. Dohot on ma. Hundolhon hami tu ho namborungku. Gomos ma tangiangmu pasahathon hadirionmu tu Tuhan i. Asa sanggup ho mangorsali sude, lumobi di na laho paihutihut angka berenami on. Godang nai tanggung jawab. Jala hami angka hulahula, tongtong do boanonnami ho di tangiangnami. Asa dilean Tuhan i di ho gogo. Asa boi ture baenonmu angka berenami. Ianggo amangboru on nunga sonang. Sian angka pos ni rohanta do haporseaonta. Ingkon sahat do ibana tu Tuhan. Jadi molo tung so apala tung ris pe hami di tingki on, angka hulahula, angka paribanmu, mandok hata apul-apul nang hata tangiang tu ho namboru. Di bagasan nasa rohanami, boanonnami do ho di tangiangnami. Jala marsogot ro dope hami laho patuduhon holong ni rohanami, pasahathon tangiangnami. Asa tung dijalo Tuhan angka pangidoanta i. Ture marsogot amangboru paborhatonta laho mandapothon Tuhan. Ture hamu saluhutna di pudi ni amangboru on. Idaon ni hami angka hulahula. Molo tung songon i pe namboru, perwakilan di partingkian on sian hami hulahula dohot sian angka paribanmu. Tuhan ma na pasingkophon saluhutna angka na tasangkapi, suang songon i dohot tangiang sangkap angka hulahula mate. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Jadi songon i ma di hamu haha ni parhundulnami. Sisada hata ma hami partingkian on, hupasahat hami ma tu ho, mauliate. Mauliate ma di hamu angka parhundulnami, amang dan bahen na uli itu. Hupasahat hami ma partingkian on tu dongan tubu nami na sian Bandung, masuk. Hamu dongan tubu nami na sian Bandung. Jadi, parjolo, mandok mauliate ma hita tu Tuhan Yang Maha Esa i. Tung pe di bagasan na ni roha hita di borngin on. Tutu, tongtong hamauliateonta, ala boi hita hipas-hipas, boi pajumpang di bagasan inganan on, na laho palu-palu amang na tahaholongi. Jadi, ito, otik do sidohononku. Molo songon i sidohonon, ndang tung na laho muli pe tarsarao roha ni itongku, mungkin boi do kaluar, masuk sian kanan, kaluar sian kiri, bahasa tu sarao na boi ito da. Songon hata ni abang an ma nangkaning, tulus-tulus ma be ito da. Tulus-tulus, parngoluon on songon i do. Adong na parjolo, adong na parpudi. Tung boi do tanda ni bagasan roham ito. Borat ni roham. Borat ni roham mamereng songon on kondisi ni parlao ni on, kosong, jala songon i ma angka bere ni baoa, ndang adong dope na marhasohotan, sungguh sangat terpukul. Alai ito, ndang adong dongan jolma mangalualu. Andoshon ma tu Tuhan i aha na solot di bagasan roham da ito da. I do pangalualuan na sesungguhna. Sedikit pesan buat bere saya, ya. Di sini kami semua tulangmu hadir malam ini. Dan juga besok, mungkin malam ini saya sampaikan. Sekarang untuk kalian ya. Sekarang mama ini kondisinya pincang dalam hal keluarga. Tentu tak ada orang yang lain yang lebih penting untuk mendukung mama ini sekarang, yaitu kalian berlima ya. Artinya mendukung dalam hal apa? Perlunya support dan teman cerita mama ini. Tapi itu mustahil hanya teman cerita. Beri yang terbaik untuk mama ini. Apa kado yang terbaik? Bukan kado, bukan uang, bukan. Terlihat baik kalian akur dalam berkeluarga, kakak beradik semua. Itulah kado terindah buat orang tua. Jadi nggak panjang lebar tulang, karena besok juga masih ada acara kita. Perlu kalian camkan untuk bere kami ya. Mungkin kalian juga sangat berat, tapi inilah artinya perjalanan hidup. Tak akan bisa kita pilih, kita hanya menjalani, bere semua ya. Dukunglah. Apa yang perlu dalam hidup ini adalah hati yang senang. Apa yang membuat hati yang senang adalah perbuatan baik untuk orang tua. Ya, biar bapak tenang di sana, mama juga panjang umur untuk beserta kalian ya. Jangan memperberat beban mama, harus bisa meringankan sesama kalian. Itu pesan tulang yang utama. Jadi, tarsongon i ma jala tarsongon i ma. Abu Sumatera pasahat diri tu hami, jadi hata i, hata i. Masuk ma muse tu Lumban Siantar, Huta Dalian, Cimahi, Ciwidey, pinasahat. Tuhan na marhaha di roha. Ito, suang songon i di bere nami saluhutna, keluarga saluhutna na ro dison. Ro do hami, i ma tulangmuna, tarlumobi hita di sahari sahari parjolo, sopo Lumban Siantar, Huta Dalian, adong di Cimahi, KBB Ciwidey. Na tongtong do dohot hami marhabot ni roha di parlao ni lae nami on. Jadi ito, di haroro nami, tung pe songon haroro nami, molo tung so boris pe hami saonari marsogot, mungkin rap ro do hami saluhutna. Jadi, pangidoan nami tu Amanta Debata di itongku, sai tongtong ma itongku dipargogoi Tuhan, tarlumobi parmudamudhu ni on sude bere ni on, ala na tarpasohot hami, ndang adong dope na marhasohotan. Jadi, rap pe tu ibotongku do sude saluhutna on. Alai haru pe pos do roha nami disi. Sai na pasahaton ni Amanta Debata do na boi tarporsan itongku tu joloan ni ari on. Jala sai anggiat pangidoan nami, tangiang nami tu Amanta Debata, sai anggiat ma sahat sude angka na sininta roha ni bere nami on. Asa anggiat tu joloan ni ari on di pudi ni lae nami on, keluarga na bahagia hamu, gabe las ni roha tu joloan ni ari on. Jadi, ito, na di ari Minggu i hita tangkas dope, hape songon na tompu do parlao ni lae on, hape sabotulna manetek do idungku nangkin, holan huboto parlao ni lae on. Alana lae on ama komunikasi dohot lae on. Jala kebetulan lae on do bendaharanta. On ma bendaharanta di Cimahi, KBB Ciwidey. Jala ahu ma ketuana, jadi sering hami komunikasi. Tangirina, bah, ditelepon pe ari Minggu i. Lae, hamu ma jolo ahu sehat ahu. Olo, olo ma lae. Hami pe laho, sehat ma lae da, olo. Jala so tumaron manarita ito, udah masuk, barang bukan itu, sangat sedih, ngeri hian. So tung manarita ibotongku. Nantoari do memang hami naeng ro, laho ma hita tangkas do. Dohot ito Sirait, laho ma hita ito. Sogot ale hami holan ama, ida mu, kebetulan adong ulaon na dikku. Jadi naeng sadari on hami. Naeng mandapothon lae bo. Hape lentor pe rohanta. Jadi, hape Tarparbue manggago hami ingkon pajumpa hian do nian hita saluhutna di dongan parhorasan saluhutna sian hami. Hape ingkon di bagasmuna muse do arisan hita minggu na ro. Di bulan depan on. Jadi haru na laho mandapot, hape ndang pajumpa be dohot lae on. Alai pos do roha nami tongku, mungkin i na terbaik ma i di hita saluhutna, tarlumobi ibotongku nang angka berengku saluhutna. Ndang hasolsolan sude. Jadi i ma da iboto da, pos ma rohamu, tangiang nami tu Amanta Debata i do, sai sehat-sehat itongku, tarlumobi angka berengku saluhutna da. Ahu ma tulangmu na di dalan Telkom. Jadi ahu ma na sering dohot lae on komunikasi. Sai ro do lae on tu jabu. Sai burju lae on molo tu jabu. Sasajam ingkon mangkatai do hamu disi. Jadi pos roha ni berengku, sai pasahat Amanta Debata ma sude angka na sinamot di rohamuna ate. Jadi di ho laengku, ba, on ma parjumpa, pajumpa songon on do hita hape lae ate. Jadi alai harope i ma panjou ni Tuhan di laengku, sai anggiat ma laengku dijalo di tangan siamun ni Amanta Debata, parjambar ma laengku di surgo hasorangan i. Manghorasi ma sahalak tu sude angka pinompar na tininggalhonmu. Nang songon i hami, hita saluhutna angka arisanta pinompar ni ompunta i, tong mangaramoti sahalak asa anggiat denggan tongtong tinggalhononmu laengku da. Jadi selamat jalan ma di laengku, selamat tinggal ma di hami. Jadi tu so sadia pe marsogot pe to, pagodang dope hata sian hami. Mauliate ma di itongku, di berengku nang songon i keluarga na tininggalhon ni hami. Jadi antara songon i nama tutu di hita pangkataion acara, jadi acaranta, jadi asa Oke, tutu amangboru, matangkas nangkin balik dia tami mandok hata penghiburan tu bere nami hamu saluhutna keluarga besar. Ba on pe songon hata ni situatua dohonon nami amangboru, asa juma ni 17 ma inna tu juma ni 18. Hata na uli, hata pasu na pinasahat nami, ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Gabe jala horas, horas ma jala gabe di hamuna saluhutna tulang nami. Alai tulang, santabi saotik ndang na mangajari hami. Ala rap do hamuna dison dohot tulang nami raja i, Raja Panulang. Inna roha nami nian tulang, naeng do nian mangido hami di angka tangiang dohot angka pasupasu na sian hamuna tulang nami. On pe tulang, hupasahat hami tu hamu partingkian, asa jolo dipasahat tulang nami ma nian Raja Panulang angka tangiang pangidoan nami. Mauliate ma amangboru, ndang mardos tahi do hami nangkaning, tangiang panutup ma sian tulang nami. Gabe jala horas, mauliate ma di hamuna tulang nami raja i Manullang, raja i Hutagalung. Di dos ni rohamuna tulang na pasahathon angka hata tangiang, hata tungkol-tungkol tu hami, tarlumobi ma tu ina nami suang songon i nang dohot angka boru nami nang anak nami. Mauliate godang ma hupasahat roha nami di saluhutna, di angka panuturianmuna mulai hita sian nangkaningan di na mangido hami paniroion taringot tu ulaon parborhat ni damang na tahaholongi on tu ari marsogot. Tung uli jala denggan do hami pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama dituturi hamuna jala nunga singkop. Laos di tingki on tulang na burju, na tulang na basa, nunga gompo be damang on tu jabu-jabu na so tinungkanta. Sai anggiat ma on tutu tulang marhite-hite tangiangmuna tulang nami nang tulang nami. Mangompo angka na denggan ma on di hami pargellengonmuna Situmorang Sipitu Ama. Suang songon i ma nang di ina nami na mangkabatuhon ama nami. na tarholong. Tarlumobi ma tulang di angka pahompumuna, beremuna. Asa anggiat dapot tutu angka na jinalah ni roha ni nasida, jala jumpang tutu angka na pinarsinta. Suang songon i ma nang di hamuna tulang hulahulanami, raja i Lumban Tunggal, rajanami, raja bolon. Molo tung holan hata mauliate pe na boi hupasahat hami apala di tingki on di hamuna hulahulanami, raja i Raja Lumban Tunggal. Naung singkop pasahathon angka paniroion tu hami pargellengonmuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Suang songon i nang dohot hata tangiang, hata tungkoltungkol tu hami saluhutna. Sai Tuhanta Debata ma tutu na pasauthon i tu hami saluhutna pargellengonmuna. Tuhu ma i tu simanjujungnami, ampe ma i tu abaranami, tabing ma i tu tabingannami. Asa dapot ma songon hata ni situatua na mandokkon, harbangan do na dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Angka hata na uli, hata pasu gabe na dipasahat hamuna tu hami pargellengonmuna, tarlumobi ma tu inanami nang dohot tu borunami. Huampu hami ma i martongatonga ni jabu. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna tulang, hamu ma na maningkopi parpunguanta. Sidung boti tulang pardongan mauliate. Ima tutu, mauliate ma tutu, amangboru. On pe tutu asa tapasingkop acaranta. Parjolo ma hita marende, dung i diboan raja nami tangiang. Panutup ma tangiangta ate. Gabe tulang. Buka, buka. Marende hita sian nomor 279, pasahat ma sudena na hinorsohonmi. Permisi. Marende hita, pasahat ma sudena na hinorsohonmi. Pasahat ma sudena na hinorsohonmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Pe ditahi jolma rohana do na saut. Ampe ditahi jolma rohana do na saut. Tung ingkon haposanmu Jahowa Debata. Tung ingkon haposanmu Jahowa Debata. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roha. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Sebelum kita berdoa, saya mau menyampaikan firman Tuhan untuk menguatkan bere kami semua. Itu adalah kata Yesus, Yohanes 11 ayat 25. Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada Aku, dia akan hidup walaupun dia sudah mati. Bapak ini sudah tidak berdaya lagi, tapi secara rohani dia hidup. Jadi tidak perlu ditangisi. Dikuatkan lagi, Filipi 1 ayat 21. Bagiku Kristus adalah hidup, dan mati adalah keuntungan. Ya, itulah nanti sebagai penguat kami yang dari kami sebagai. Itu kita bersama-sama berdoa, doa yang diajarkan Tuhan Yesus kepada kita, yaitu doa Bapa Kami. Mari kita bersama-sama menyampaikan. Bapa kami di dalam surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami atas kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kasih karunia dari Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia dari Allah Bapa, dan persekutuan dari Roh Kudus, itulah yang menyertai kita semua dari saat ini sampai selama-lamanya. Kita nyanyikan amin. Horas ma hita. Jadi di hamu parmusik nami, ala naeng ro nama tulang nami dohot hulahula nami manjalang hami, baen hamu ma nama musik na hombar disi. Ai jalang nami hamu. Molo hami tulang da. Satu lagi. Malua tingki. Goar ni do senjataku dompak angka musungki. Goar ni Tuhan i, holan i do endengki. Goar ni Jesus. Suruh boi.